Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева, регионти сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов, Шупашкар хулинчи тӗп сыватмӑшӑн тӗп тухтӑрӗ Татьяна Маркелова «Спутник-V» вакцинӑпа прививка тутарнӑ. Кун пирки вӗсем коронавируспа ҫыхӑннӑ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Халӑха чирпе ҫыхӑннӑ мӗнле ыйтусем канӑҫсӑрлантарни пирки вара малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева прививка тунӑ хыҫҫӑн хӑйне лайӑх туйнине палӑртрӗ. Алла Леонидовна сыхлӑх эмелне яртарнине кӑтартакан сӑнӳкерчӗке социаллӑ тетелте те лартнӑ. Унта вакцина вырӑнне шыв яртарнӑ вӑл тесе ҫыракансем те пулнӑ иккен. Ҫакӑ, паллах, ӑссӑрлӑх. Хамшӑн, ҫемьешӗн пӑшӑрханатӑп, ҫавӑнпах укол тутартӑм. Ыраттармарӗ, вӑрӑм тумна ҫыртнӑ пек ҫеҫ, тет вӑл. Паллах, сыхлӑх эмелне янине кашни ҫыннӑн организмӗ тӗрлӗрен йышӑнать. Хӑш-пӗр ҫынсен ӗнтӗ вӑл икӗ-виҫӗ процентӑн вакцина хыҫҫӑн пӑртак ҫакӑн пек симптомсем пулма пултараҫҫӗ. Пӑртак пуҫ ыратма пултарать, температура хӑпарма пултарать, суставсем ыратма пултараҫҫӗ, пӑртак вӑй сахалтарах пулма пултарать тепӗр. Ку вӑл ҫак иммунитет ӗҫленине пӗлтерет. Куншӑн хӑрама кирлӗ мар. Вӑл 24-36 сехет хушшинче ҫак симптомсем вӗсем хӑйсемех кайса пӗтеҫҫӗ. Пысӑкрах температура пулсассӑн врач патне кайма пулать. Спутник V, Эпивак Корона, Ковивак. Чӑваш Енре Раҫҫейре кӑларнӑ мӗнпур вакцина пур. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ ҫак эмелсем? Тата камӑн хӑшне тутармалла? Ҫакӑн йышши ыйту та сахал мар пулчӗ. Ытларах ӗнтӗ эпир Спутник V-пе ӗҫлетпӗр. Вӑл чи изученный тетпӗр ӗнтӗ, эффективлӑ вакцина шутланать. Ун хыҫҫӑн иммунитет вӑйӗ вӑйлӑрах, нумайлӑха чӑтать. Вӑл ҫынна нумай вӑхӑта сыхлама пултарать. Эпивак, Коронӑпа Ковивак вӗсем хыҫҫӑн иммунитет вӑйӗ сахалтарах. Виҫҫӗшӗ те вӗсем зарегистрированный вакцинӑсем, виҫҫӗшӗнпе те усӑ куратпӑр. А мӗнле вакцинӑпа тумаллине вара врач пациента пӑхнӑ хыҫҫӑн йышӑнать. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ вакцина кӗтетпӗр, Спутник Лайт текенни. Пирӗн ҫӗршывра ӗнтӗ тӑватӑ зарегистрированный вакцина пулаҫ. Шкула каймалли вӑхӑт ҫывхарнӑ май ҫынсене канӑҫсӑрлантараканни те нумай. Ачасене прививка тӑвӗҫ-и? Сыхлӑх эмелне яртармасан ӗҫе кӗртмеҫҫӗ, ҫакӑншӑн суда пама юрать-и теҫҫӗ. Пуҫлӑхсем пӗр харӑсах ҫул ҫитменнисене прививка туманнине палӑртрӗҫ. Вӗрентекенсемпе воспитательсен вара сыхлӑх эмелне яртарсан лайӑхрах. Мӗншӗн тесен ачасен хушшинче те чирлисем пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем вӑл симптомсӑр иртет. Пӗлӳ паракансем чирлесен вара вӗрентӳ чарӑнса ларма пултарать. Каллех дистанци мелӗпе вӗренесси патне таврӑнас мар тесен прививка тутарни вырӑнлӑрах пулнине каларӗҫ тӳрӗ хутшӑнакансем. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра пусахласах прививка тутармаҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗх пулсан кирек кам та хӑйӗн правине хӳтӗлесе суда хутсем ҫитерме пултарать. Вакцина пирки памятка ҫук тесе шӑнкӑравлакан та пулчӗ. Сывлӑх сыхлав министерствин официаллӑ сайтӗнче сыватмӑшсенче пур вӑл. Интернет уҫлӑхӗнче те тупма пулать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Нумайӑшӗ компьютер умӗнче ларманнипе ку памяткӑна халӑхра салатмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.